En los 3 próximos vídeos vamos a repasar lo que vimos en el vídeo segundo, el sistema musical flamenco, pero un poquito más en profundidad. Vamos a comenzar con las soleares, las cantiñas y las seguirillas, que son no solo los géneros, los estilos más genuinos del flamenco, sino aquellos que utilizan el compás de 12 tiempos, como ya vimos en otro capítulo de esta serie. La soleá es el estilo flamenco por antonomasia. Sus numerosas variantes han enriquecido el repertorio, otorgándole el carácter variopinto que caracteriza este arte andaluz y universal. En el mapa de soleares podemos ver cómo se agrupan geográficamente los principales centros flamencos de Andalucía la Baja: Cádiz, Jerez, Lebrija, Utrera, Alcalá, Sevilla, Triana y Córdoba. Esta distribución geográfica responde preferentemente al lugar de origen de los creadores de este repertorio de soleares. Siguiendo la clasificación realizada por Luis y Ramón Soler, el cuadro de variantes de soleá resulta de la siguiente forma. Vemos las soleares de Cádiz, las soleares de Jerez, las soleares de Utrera, las soleares de Lebrija, las soleares de Triana, las soleares de Alcalá y las soleares de Córdoba. Como vemos, el repertorio de soleá es un repertorio muy variado, muy variopinto, con muy diferentes variantes. Ya hemos visto cómo se regula el compás de soleá sobre una métrica de 12 tiempos, métrica que, como ya hemos visto también, resulta de la amalgama de un compás binario con uno ternario. También hemos repasado la tonalidad de la guitarra por soleá, es decir, la modal andaluza, la que se forma a través de la cadencia andaluza. Entre los nombres ilustres del cante por soleá destacamos a Paquirri el Guanté y Enrique el Mellizo en Cádiz, a Frijones y la Serneta en Jerez, a Juaniquí de Lebrija, de nuevo a la Serneta en las modalidades de Utrera, a Joaquín el de la Paula en los cantes de Alcalá, así como, por ejemplo, a Ramón el Ollero en los cantes trianeros. Además de la soleá existen muchos estilos que son afines a la soleá o que derivan de ellos, como por ejemplo las bulerías por soleá, en Jerez llamadas bulerías para escuchar, que son bulerías al aire más lento de la soleá. De ahí que se llamen bulerías por soleá. Por supuesto, las bulerías, ¿no? Cantes que se hacían al final de los bailes por soleá y por alegrías y que de cierta forma se independizaron de la soleá y de las alegrías para formar a principios del siglo XX un estilo autóctono. También tenemos el polo y la caña con sus variantes. En la página web encontraréis audios para todas estas variantes. Las hermanas carnales de la soleá son las cantiñas. Si las soleares se hacían en tono modal andaluz, las cantiñas se hacen en tono mayor, pero tienen idéntico compás. Las cantiñas los podemos a su vez subdividir en dos tipos principales: aquellos que derivan directamente de la jota y que conocemos como alegrías, y el resto, que son cantiñas cantables que se adaptaron a ese compás y a esa tonalidad, como es el caso de los caracoles, el mirabrás, las romeras. Algunas cantiñas llevan incluso el nombre de ese autor, como por ejemplo las cantiñas de Pinini o la cantiña de la Mejorana, o bien por algún nombre contenido en las letras, como es el caso de las cantiñas de las Mirris
o la cantiña del Torrijos. La geografía de la cantiña abarca principalmente los puertos de la bahía gaditana. Las alegrías se suelen emparentar con la capital, con Cádiz, teniendo en Enrique el Mellizo a su figura más representativa. También Sanlúcar de Barrameda destaca por haber aportado algunos de los más representativos cantes de cantiñas, como es el caso del cante por rosa, la cantiña de la rosa o los caracoles. El compás, como ya hemos visto antes, es el de 12 tiempos, como la soleá, y la tonalidad, al contrario que en las soleares, que era modal, en las cantiñas adopta el modo mayor, excepto en algunos momentos de algunas cantiñas donde hay pocas modulaciones al modo menor, incluso al modo andaluz. Pero el modo fundamental de las cantiñas es el modo mayor. Otro de los estilos más representativos del flamenco son las seguirillas, para muchos la máxima expresión de la cultura jonda. Sus ayeos y quejas revelan un buen número de las esencias que corresponden a la música flamenca. Muchas son las variantes personales que se conocen de seguidillas, agrupadas geográficamente, como vimos ya en las soleares, según el lugar de origen de algunos de sus creadores. Siguiendo la clasificación realizada, de nuevo, por Luis y Ramón Soler, el cuadro de variantes resulta de la siguiente forma. Tenemos seguidillas de Cádiz, tenemos seguidillas de los puertos, las más numerosas, seguidillas de Jerez y seguidillas de Triana. Un amplio abanico de estilos que no hace más que abundar en la riqueza que tiene el género flamenco. El compás de la seguidilla, como ya hemos visto, resulta de la amalgama de un compás ternario con uno binario, al revés que en la soleá. La tonalidad con la que acompaña la guitarra en las seguidillas es la característica modal, andaluza, el modo flamenco que hemos llamado. Sin embargo, al igual que en las soleares hay una versión en tono mayor que llamamos cantiñas, en las seguidillas también hay unas seguidillas en tono mayor que se llaman cabales.